O bhante no hoj hor iye te mo toledi hor, mui ta hana ugure thengani didi agonge hor. Te mo toledi hor bhante hor. Hotte ikke hor bhante te mo sebok hor. So, oi otite te elode i, oi bhante hor sebok elode, e hiyong thagabu. Ikke hiyong thagabor sebok hoide bhante bu. De, hi bhante hor uguredi ekta peretto age. Ikkine oi manje agon de ini, puk guri puri oi, seni oi hiyong thagabo oi hai perettoi. De, seni ai jedi pore manje agon de seni ai. Te ikke perettoi jeni age seni bhante oi hai. So, henne kormor bibhag. Oi otite bhikkhure bodnam gocchon, bhat no hene gu ho oyon de. Nuo bojor 1433 Bangla, tomar nuo bojor, te tomar hado suriyanot, tumi punyarthi une bekkune huji raji une tomar paribarik jibonot, bekti jibonot suk santi mongol unnoti sadon oi para. Onuttor punyo khetro bhikkhu songhore phang guri aninei gore gore tumi punyo onusthan goror, sutro sunor, nuo bojor boyo suge hade para, tomar unnoti somriddhi oi para. Te pasapasi aro oi sama honde pile tola bile ekka ole thai o. Te pile ekka ekka je biju thai do, je biju amechan ebo age do. Te biju yo habor. Te Ratan Song sil loyo, dan goccho, sutro sunyo, upodesmulok kiju alochona sunila, Prabodhor Subanti bottun. Te muiyo tomar jodi ekkan dhormo hoda hobar age, bego pulle Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janang. Porinirvapito Pujjospodo Bonobhantore bondona janang. Iyot ubosthit Onuttor Bhikkhu Songho Pradhan, Sroddheyo Bongis Bhante, tariyo bondona jananei. Ebong mor sotirtho sobrahmachari habuso bhantegun, sramon jara agon, ebong tumi dek deka bekkunore mongolmoy subo ashirbad bali jananei, ekkan din muiyo dhormo hoda hobatte jangor. Jai hok, ami to bibhinno onusthanot tomar idu, Hathasari Bono Biharot, Purnimat, Nuo Bojorot, bibhinno jat, bibhinno dokkuri alochona guri ai de. Ei je aro dol gurinei tomar ekkan, mo pokkottun dol hom diye, tomar pokkottun dol obo ne no obo hobor no pang. Ami to jettur pari amar best sai guri chesta guri de, amar best. Progga Dhuri jettur pare, te tar best sare de. Te Giri Manando de judi odor bor gale tar jettur age samotto best sare de. Zero zero so de. Ekkore hala dumo mare. Te tumara to asole tomattun sari uttor ani mokol andre laibo. Te ami tomar ekkan kahini sikkamulok edokke ekkan hobar sangotte olode Srabosti. De hoda hi age? Hi guribar age? Hi guribar age guri lo. De. Srabosti, Srabostittun ekkena samanyo durot ekkan jaga elo. Te siyot ekko bonik, bonik mane hi? Bebsayi olode ai. Ikke bonik hole do ami no siniyo. Ami do boi puri nei, se bonikko mui ghorot thakke bonik no sinong. Thakurani bonik sinonge. Iya, boiyot bonik age do. Te sibe ottohan thubele goi, oi bebsayi, bebsa goron de ai. Te ikke ami bebsayi sinibonge ai. Te se bebsayi boi, te jehetu majon sibe de, sibe te majon. Te hi gore, te ekkan bihar nirman gocche, bihar baneye. Te bihar banei bunoi, te siyot ikko te otte bhante rageye. Sigunore hoide mane kulo purohit bhikkhu ai de, ortat ekko manjor udine, tar biharor udine, tara otte se bhantegun than di ai. Te agedi ama idu eloi, jigun ekko majon manuj, adon ode murubbi, tara ekkere nije jagan dan goron, hi hono tara uduge tulon. Ama idu age side. Aro degonge dega jaide somotolot Borua somproday idu age. Tara majon manuj do. Oi se bek Dubai wala, London wala, American, Canada, hudu hudu thandoi sagori bagori goron, tenga poije haman. Te tareyo dega jaide, tareyo sigon sigon gram oleyo. Te siyot ui sigunor tarar uddoge, bor bor jigun bebsayi agon, tarar uddoge bihar ekkan protista goron. Ene ene sot mane bhante dan. Dikke dega jai de. Te ama idu prai motadi ui agoi ni ni ar ikke samogrik oi jebe biharani ai de. Bekkune joda bole goron ai. Te ikke se bonikkoi te ekkan bihar baneye, siyot ekko kulo purohit bhikkhu thai. Te ikke se bhikkhubo ekkena motamoti holli. Tar pore bade mane manjor ekkena hingsa gore, manjor unnoti uju gurinei Changma hodai, por bale te ekka gom no pai. Se bhantebo de. Te hi oye, se biharanot aro sero hittettun bhante ejon, thandi, de, ratri japon goron, siyong handi, sedokke jemon Hadasurit. O, hoto bhante no elak ni? Ami elong, aro bile ajo odi bhante, Indrutto bhante hi ejon. Karon iyen otte sanghik bihar. Tumi jekke jagan dan goccho, ebong bihar mondirun tullo, sekke goccho de mane Bhante sangho, imang viharang, catuddisa agatassa anagatassa, bhikkhu sanghassa danang dema, sangho yathasukhang paribhunjantu. Ortat, agotto onagotto sero mekkettun sei bhikkhu songhore ami ei biharan mane dan gurir, tara sukhe santi bosobas gottok. Sengiri niya de. Te thik sedokke gurinei se bhantegun ejon. Te ikke somoy de salak bhante ejon, ortat hoda habil. Hoda habil, te tara oi sile dhoni, hodai dhoni, dhorme dhoni, punye dhoni. Te sigun tumi jigun sile dhoni deba, se bhantegun sob somoi chup thebakke hoda no hobak. De, tara ottobo hoda hobak. Jekke bai hoda alochona gora ebong alochona gorano. Ini tara ore bhanteuni. Alochona gorana mane jemon mui tomare dechchong. Tomare di oi bile o pholona pejan ago. Te mo hoda hangor, iye mo hoda hangor, hudu hudu beriyong se hoda hangor. De, te ini otte mor otte alochona gorana. E jara se bhanteun sekke elakke sigun, jara sile dhoni, sigun otte tara alochona no goron. Te alochona gorano mane hi? E hoda pijer gorana. Tumi honna na de. Tumi hoi degun, porali orto gocchoj, bhat pani bhat hodukko peyo. Ei se otte ui, e hoda hoda, tare ui, te hoda oi para alochona gorar sinotte, te bhante otte ju tuli dede. Senotte ore alochona gorano. Te ikkine ei seri otte alochona gora ebong alochona gorano, ini tara no goribe. Bukkur sukkur no madon di ai, tara hokke Buddho hoye di, Dhammapada gada mujhe ikkut age si. Jekke bile proshno bak, Buddho siccho uni, jekke bile jigyasito obak, dhormo alochonatte moda ma prarthito obak, bhante uni, ei sekke bile singho gorjore bile alochona, dhormo alochona goron de, dhormo alochona goron de. So, dekke ai de. Te ikke mor ekkan upolobdhi olode, jehetu mui ekkan kahini ariyong, se monot age, mui tomare hi bujebatte ana hotte, sagi ana hotte ai, jagi jalloi. Ikkine mui ekkan jagat jeyong, jagano nang no dim, jehetu indi Soromonye video gorer, indi mui video age, iyen do lui bo jaga nang dile de, jaga nang no dibo. Te sidu jeinei mui ekkan modo ami gombhir guri thang, se hi hon jeni ai, mane bukkur sukuri hoda no hoda ai de. E 15 din, 20 din majcho jade, bodnam ha suru mui. Iya, ibe bhante hoide hoda noi. Alsi gore aro bili. Oi hoda no hole bhante huni, hi hon de aro alsi gore. Hoda no hoi. Te ikke siyong do sor ekkan mor gyan ekkan upolobdhi olode, hoda no holeyo somojje. Karon ama Changma somajjo, jehetu ama manuchun samajik manuj, tarattun hoda hobor no ede. Hiyongot bhante ole bhante hoda no hole no jebak hiyongot. Ate hodayo no hoi, a hi gotton goi? Halle hoda hobong goi. No jan de, Changma uni ai. Te hoda holeyo, bhante bek hoda hoi. De, jane ekkere birokti lage goi. Te ekko bhante age, dangor bhante. Te teyo ego ja, etare dele madai, otare dele madai, hi hi pijor gore. Ui podot bacche thai dele mange de. Te ekke manuchune tare dene birokto onde. Ui pajara bari jan de ar. Sibe tale sindi no jan. Te pajara bari jan de. Te siyen ekkan jala. Bhante o hoda holeyo jala, bej. Te hoda no holeyo hiyongot no jan. Siyon de no jebakke. Alji ui ekjonore padam de. Alji ore no jan de ai de. E, te ikke tumi mone goriba, bhante bo je hoda no hoi de, tumi bodnam guri no pariba si. De. Hintu tumi jodi proshno jigyasa goro, desona jodi prarthona goro, e, sekkene te gombhir sore Buddhor sutro, binoy, obhidhormo, tomar mongolotte, sugotte hi hi proyojoniyo, tomare se, e, kal onujayi, somoy onujayi tomare ei dol dhormo hoda hobode. Ei edik gurinei jodi bhante hone jodi hoda no hole, tumi sen bodnam guri no paro de. Hoda no hoi, no matte bhante bo. Changma hone honde je no matte, alsi gore goi honde de. Ei, te ikkine siyot ejonde, se kul purohit bhikkhu bo thade se biharanot ejonde bhante honotte. Sedik guri Salak bhante ejon, Hudogi bhante ejon, Binoyi bhante ejon, Lokki bhante ejon, te ek babottun Sroddha jage. Te ui dojjone jekke manje jone, adamo manje jone jekke sigun de ebak. Te ui sigunore gom lage, hoda hon ba proshno goron ba dhormo hoda sunon. Te indi ui jibe hiyongor oddhokko, kulo purohit jibe bhante bo age. Te manjor judi balet dele, unnoti dele, lab dele, sotkar dele, puja, seba pade dele, udi tattun huttiri, se bhante uttun. Hubo bihar sugi agede, agottun dhuri se bhante uttun. O bhante une lab sotkar pele, bej lobiyo di pele, etattun ude huttiri. Te hi hoyche, ikko do biharan tuli dok na. Ui se majonni, bonikko bebsayi bo. Tenga poije jibe tona sibe. Malikko to te hi mano malikko. Te hi hoyche, se bhikkhu hi gore? Ui sibere hoi de. De, ei bhikkhun ecchon. Se hiyong subi bhante bo ai, sibe age ai, odokko ai. Hoi de bhikkhun ecchon, ei bhikkhun iyanni, omuk re sumuk de, polonan dogonan omuk. Ei gom no lage, iyanni goron, omuk goron, omuk goron. Ui hi, otare bonikko re han purate de, haron hiyong te tar, te tuli de de. Ui khomotan thai du. De, hiyong thaga honde thang nai, hi hoi o? Hiyong thaga honde ai, sini ekka jaga yo dan de, hiyongor mane porisalon daitto thai du, mokko jen daitto ai de, hiyong thaga honde thang nai. Te sibere ele han porade, ele han porade. Bhikkhune jonde sene, bhikkhunore mane, ui jempai hoide di ai. Orojo o manje no to sedikke manosikota nei, de. Te hi oye, he sene hoide de. Te jeredi ei bebsayi bottun, hiyong thagottun, bije goi huttiri. O bap re bap. Te ek kosan tulodonne guro suru ar. Hiju thagur gobana ar tar. De. Hiju thagur gobana. Se hiyong thaga boi. Te indi e kul purohit jibe biyan thelo, sibeyo hai gobak maje moddhe. Haron ekko jon han bora jadon, tor osojjo oye ar de. Te ene ene hi olo sot birat kormo oye goi, bonikkoro kormo oye goi, jibe kul purohit bhante elo, taro hi kormo oye goi. Te hi oye? Durbhagyo krome hiyong thagottun age thagur mocche. Te bebsayi gottun age, hiyong thagottun age, thaguro muri jeyegoi. Muri jeyegoi yo, sidu Srabosti, oi adamor moddhe, ekko go gado jonmo oyegoi. Honna, thagurbo, ekko go gado jonmo oyegoi. Ar Changmano go gattun no agonne. O, ikkena tomar na banjere go gattun. Sekke amolot jemon ami adamot degide, agon salonne banga banga, de, bor guri go gattun, sotto banni ili. Ikkena tomar indi do dol, komottun dol. O, oi sot mane pani joma thai. Sot paikhana posrab gurile pani dale magen, ui se iyebot nada jai, pani nada jai. De, te baj no nili. Iye sedekke go gadot, he, se bhante bo jonmeyegoi. De, sot jonme jonmoi. Te se poredi aro hiyong thago mocche. Siye muri muroi, teyo sot jonmeyegoi. Se go gadot dijon song song oyon, de. Te hi oye, ikke thagurbo bego tole. Thagurbo bego tole ui tolat, de. Hi oye? Te se uguredi ta hana uri di hittedi diyen teng di ui hiyong ta obo sot. De, dijon oyon na ta hanatte, ta hanatte ui marma mane baj kela don debo. Ta hanatte, ta hanatte udon de. Te iyan pare na, iyot. Te hi oye? Te ek somoy, Buddho somoykalin. Buddho somoykalin somoydan Mogole mante te sedokke bisoron gori ai. De, nogorot manje iyot sedokke bisoron gore, hi jai oi. Te sot mane maje moddhe sorgot jai, maje moddhe se opayor sottogun sai, hone hi duk par, hone hi, hi anye te sorgor sottogun sai, sigun do hoda hoi jagoi. Te sini eboyo Buddho idu nahi nei. Mogole mante ai, hoi diya sini ai de. Te Mogole mante ei berade berade se podo pajarat bogattot dekke sibere. Hare, ui se hiyong thabore. Te hiyong thabore dekke hotte, "Mare ma, a tui honna? Tore do sine no jar." Te hotte, "Bhante," hor, se iyebo, hiyong thagabo ai, peret sekkene peret. Hotte, "Bhante, mui Jomolok basi peret," hor. De, "O, a tor ai siyan olo, a tui te ejani oyoj, hitte peret hole joma oyoj, hi karone siyan oye tor?" Mogla une pijor hotte sibettun de. Hotte, "Bhante," hor. Hotte, "Idu Srabostit ekkan hiyong elo, se hiyongot ekko bhante ragedong mui. Se bhantebo ek hoja onnanno bhante ele, ei jempai bodnam sore de, mane mor moi do jempai obhijog de, mane han pora de de ai, mije mije hoda hoi de de ai de. Te sene te 100 bhante mottor rag utti hor. Rag udinei ta je goppong hor bhante unore. Tareyo goppong hor de. Ekkore emon guri bile hoye, se bhante uniye, se bhante uniye siyong no henei, manjo siyong no henei, manjo bhat no henei, gu hedak bala onde, gu hedak, gu hedak, hoide bili. Honna, hiyong thagabo hoide. Gu hedak bala olun di, sengeri hoye, hotte bhante birat kormo gocchon hoi mui sekkene. Ei bhante odare hotte, bhante more goda jempai hotte bodnam sari de, iye guri de hor sigunore, osojjo oni sengeri hoyong gor bhante, rag udinei, huttiri udinei, sengeri nei. E tar dare hotte mui moronor por bhante, iye hi hobo? Ei je, Jomolok basi durgota peret oyong mui, ei gogadot mor jonmo oye, bhante, ei mor obosta hotte iyen ei duge duge agong hor. Sengeri de, te Moglan bhante hotte hoden, "O, sale se bhante hotte iyen kormo gojje, pap gojje." Te se bhante bo hudu hor. Pijor tiyai. Ui hiyong thaba pheretottun ai de. Ar te se bhante hudu. "O bhante no hoi, tor iye te mo toledi hor, mui ta hana ugure thengani diri agonge hor. Te mo toledi hor bhante hor." Hotte ikke hor bhante te mo sebok hor. So, ui otite te elode hi? Ui bhante hor sebok elode. E hiyong thagabo. Ikke hiyong thagabor sebok hoide bhante u. De, hi bhante ur uguredi ekta pheretto age. Ikkine ui manje agon de ini, puk guri puri oi, seni ui hiyong thagabo oi hai pherettoi. De, seni ai jeni pore manje agon de ini ai. Te ikke pherettoi jeni age seni bhante oi hai. So, henne kormor bibhag. Ui otite bhikkhure bodnam gocchon, bhat no hene gu hoyon de. Sei hiyong thabo de, te ikkine ei modani gogadot tara jonmo oye. Mogla mane pijor uri oye. Te ecche seni Buddhore hoye. Buddhore hoi ai, te Buddho sen mane oi hotte ai, se jinissan. Tui jedi guri pijor uri tara jedi bibriti don, sen oi hotte ai. Te iyen ikke mottun monot udette, te emon emon manuj agon, ikke bottomane ama somajot, de. Te manuchun do haje oggen oggen, tara no bujon sini. Te tara dhormo chorcha nei, tara sil bine hobor no pan. De, te aro jigun e jabot Buddhore dhormo lak peyon, Buddhor proti sroddha sil nei bhante oyon de, he, dhormo prochar gotton, te Bonobhantere lak peyon, Bonobhanter proti sroddha sil nei bhante oyon de, he, tara jattur babe sedokke made agon, Buddho sonot kuloputro onei, Buddho putro onei oi. E, sedokke bhanteyo maje moddhe hi hodon? Siyong no do hodon de. Ju. Hiyongot hi hodon de? Siyong no do. Emon emon bhante somokka biyon, oi no jebeni hiyongot. Hiyongot no jebeni tui, somokka. Mui dak jaga nang no dim. Bhante uno nang no hom mui. Somokka hiyongot no jebeni, siyongot no jebeni ho, somokka iyon. Te siyune se somokkani rage no paron ar. De, aro je bhante uno bipore tara somokka biyon, siyong no debete mana hocchon, hiyong no debete mana hocchon, se dayokkune aro udo guri somokka iye bhante ore pit dinei di, aro o bhante boido jene jei, aro map sadon doi, map se mane map makkon, bhante amare map guri do, amare edik guri hoyon, enni hoyon. Ei bottoman din halot, bhante un ek bage hi hodon de, dayokkunore, tara dayokkunore hi hodon de, jiun tarar bokto, hiyongot no jeba, tara idu no jeba, siyong no diba goi, tarare seba pujo no guriba, bhat no diba, de, ei se hoyon. Toile mottun iyen mone utte. Sekke, se somoyot, de, se somoyot Srabostit se kul purohit bhikkhubo ebong hiyong thagabo. Tara se siyong no do, siyong no dine tumi gu ho. Se darai tara ei gogadot, gut kadiga pret oyon de ai de, ei gogadot tara do moi de. Te ei senikke mone utte. De, ei muiyo hombe motamoti. Tomare jodi sengeri hon de oi, tomare jodi hono bhante sengeri hole mane tumi sile probhabito no oba. Iyen mone raiba. De, bhante hoye, o mone mone hoba de, ene aje ruri theba, a bhante do hono hono pidi thei no pare. Hissu tara loi torko guri no pare. Je torko raibo do, de. Mone mone hoba de, o bhante iyen mui mani no parim, tor mo tor, mor mo mor. Tor en tui pu bu guribo, mui no bu gurim. E olo, ene aje ruri theba hintu. Hono hoda no hoba, haron hole te bejar obo, bhante bejar obo. Te ugudo hoile bhante bejar obo. O, te indi tumi sen loiyo no paror, ugude uri paror. Olor guri diba de tumi, tomare sengeri hole mane de. Te tar e, te se hormo gorette, se hormo darai, se hormor phol, se mande oidu tumi no pebai de. E, ikkine mui jeni degong ar, mui onek jagat bereye ami de, onek jagat berelongoi, ami suni seni de, ama idu mane lungei se horani ai de. E, onek bhante ebele ikkine modadi mana goron. Ei je tarare garit no tullo, tare gari loi hoda no jiyo, toma garit no tullo, toma CNG no tullo, tarare siyong no dogoi, tara sidu no jeyo, hiyongot no rageyo, hiyongot dabi do. Ei se bhante hi hodon de sini? Hai de hodon, ini dayogore hodon de. Te ikke, ei dayokkune siguno hana ugure thebakkoi, bhante hana ugure de, te bhante bego tolat thebakkoi di. Ini Buddhor bani, Tripitokor bani, ini Buddho hoyede. De, e, toile, mor iyen hodak guri mone hocche de. Karon ei alochona mui hono hitte no gorong de. Ei alochona mor hodak guri mone hocche de. Te ini tumi ui adamot gele, tomar attiyo sojon para porsi, protibesi aro gerem age, sidu gele ini nangini bagoi tumi. Ba, iyen juri bhante hodon, ei guri hodon, okbor dogore para. Te ami jekke, ei, idu ebong Bono Bhante idu ebong Bono Biharot ebong, ei je de, jekke, tar pore aro ei je Joa Siddhu Bhante, Dharma Diccho Bhante, jekke sekke ui ami jekke gorot elung ai, sekke pujjo bana jekke se sorgo norogor hoda hoi dibo. Ei je mane norogode enne duk, pap golle ejanye duk, te punyo golle enne suk, te sini jene jei ui mo bapui alochona gore goi. Bah, thok thok gore de. Bah, bah, iyen hoyche bhante eri hoye. Bah, bah gore de. Te amiyo jekke suni seni, desonani sunibong. O, ekkore tok tok guri de. Mane, dor gore di ai, ekke hotochokito sinore hoi di. Ekkore sen Changma dodi hi hobo? De, sen hoi di ai de. E, ini edikkini sunini, dor gore de jar hoda hode de. De, te mo somajje ekko, te sromon oye ekbar. Sromon oye ai. Te mui jekke tare Buddho doge doge. Dekkuri ui norogor bondona. Prani hotta, suri, mitte kamata, mije hoda hono, ar desot sromon gorona. Ini golle magen Panchashil longhon golle, je narokiyo bondona ni agi ai. Se narokiyo bondona ni jekke hoi dim. Se manuchchun sromon oide. Thoba hoide olo dudai. Jeredi, yak kore moi. Ui dinno bodo haje besto tha jai do. Muiyo phangot jang, indi jang, ui redo dole, hono ham nei, phang nei, thang nei, sutro abriti nei. Te 8ta, 8:30 sedokke baje mui sini se kahini ni, golpo agare sini hoi dong. De, moi de, o, bhante hoi, no bujar, no bujar hoi bhante. Bhante hoi, no bujar, no bujar hoi de. Uma, dor gore de. Tumi jekke prani hotta hari oba. Jekke se kahini, adi onto jekke hoi de jabo, prani hottar kormo hi oi. E, sekke hokke hoi de jabo, e dinot noi. Jekke ret obo modadi sekke prani hotta jonmo kono kono dile. Thoba obade, retto seru mukke sik siki de, se kahini sekke ebo. Ami sekke suni di, pujjo mane hintu, te je Anando Mitra Bhante, jara jara hona sromon sikke dode dagi doi de, jekke suni mongoi. Ba, sromon lokki thoba, oi seni suni de di. E, ini otte, oi je je kormo gore ni, se kormor jodi durbibak, seni jodi hoi dile, isun thoba onde, dor gore de. De, e, ini otte dor gore bare kahini oni, o. So, se siloban bhantere, tara hingsa gocchon, ninda gocchon, tuccho tacchilo gocchon, mije mije bodnam tangei don. Siyong no dibatte hoyon, gu hebatte hoyon, hiyongottun dabei don. Se kormo darai, ecche se hiyongor bhantebo, hiyong sobi bhantebo, odhokko bhantebo, ebong se hiyongor moddhe jibe hi elo, iye sebok, hiyong thaga elo. Ekkore hiyongor malik, jagar malik, bekkani te gori tulle. Sot bhante ora ageye de, So, sigun ecche tara ui gogadot, tara decchon moi, ta hi guni hi hodon ikki? Thagu te har, thagu te har. De, ei sedokke kormo noi para de. Te jara bhante une ei hodani sunibek, te tarayo jahate motade tara jodi hamakkai jodi Buddho siccho ole, somok dristi poran ole, tara hamakkai ei kahinini, ei hodani tara bichej guribek. Te tararo gyan udoy ok de, ebong jarare hobak, tararo motade gyan udoy ok de. Te somoy do onekkon olo. Te somoy je puri ejer, te tumi je Snigdha bap, Snigdha ma, punyo ham gorila, aro iyot onek jone ejal dila ai de. Te ei punyo darai tomar jahate bekkunor suk oi, santi oi, mongol oi, unnoti oi, ami sob somoi protyasha guri ai de. Te protyasha guri bidai, ecche tomare protiniyoto mane punyo dan di de, ecche tomar sari potte hene he ami, ei je tumi amar ma noi, bap noi, ada noi, bala noi, bei noi, bon noi, benne belle siyong ada guri jene dol loi de. Te je ami tomattun protiniyoto suk kamona guri, moitri kamona guri di, bondona gurinei punyo dan di de. Te tomaro unnoti ok, te tumiyo sob somoi amar proti ekkan mongol kamona guriba, tumi je sari potte dan dor, ei amar sari potte pene pei, bade ero gyan lab gottok, tare dugottun mukto dok, amaro motadi gyan ok, amiyo sugi, mane unnoti somriddhi lab guri pari, edokke ekkan monos kamona ragebe de ai de, jen progga somadi mullo hoi di ai, ekkan odhisthan gorana ai, punyore ekkan soron gorana ai de, punyo guribar agedi ebong punyo guribar poredi ai de. To jai hok, tomar ecche ei punyo darai mani hole mani somotti, debo hole debo somotti, bego saja jonmo duk, jora duk, bedi duk, moron duk, hoi gurinei nirban somotti lab ok. Ei asa, ei poritrajjata, ei ashirbad gurinei guri dhormo hodan iyot oi thum guri dilung.